Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij tag nrho. Hnub no kuv zoo siab kuv yuav los piav ib zaj dab neeg rau peb tau mloog ua txoj kev lom zem laug lub hnub lub hmo. Yog li ntawd zaj dab neeg no nws kuj tau tshwm sim nyob ntawm Noom Hej uas lub zos Moos Nros xyoo 2014 thiab 15 ntawd, kuj muaj ib tug tub hu ua Tub Xwm, ho leej niam leej txiv yog niam Vam Ntxawg. Lawv kuj nyob rau sab teb chaws Moos Nros ntawd, lawv kuj tau tuaj kawm ntawv nyob rau sab teb chaws Noom Hej. Thaum lawv kawm tag mos 7 nyob rau sab teb chaws Noom Hej, tus tub kuj tau los hais rau leej niam thiab leej txiv nkawd hais tias, niam thiab txiv, neb npaj rau kuv, tej zaum ntshe kuv yuav mus kawm nyob rau teb chaws Vees Cas, npaj nyiaj li ntawm 1 lab kuv yuav mus xeem nyob rau teb chaws Vees Cas. Ces leej niam thiab leej txiv nkawd kuj cem cem tus tub hais tias, mus kawm tag los los yeej tsis tau nom tau tswv ua, yog li ntawd ces kav tsij los nrog koj niam wb ua liaj ua teb es yuav poj niam xwb. Koj mus kawm los yeej tsis tau ib tug nom ib tug tswv nrog luag ua. Ces ua rau tus tub ntawd tu tu siab. Ces tus tub ntawd nyob tau muaj ib as thiv tom qab, tus tub ntawd kuj tau nce mus puag saum ib lub roob pob tsuas siab siab uas ntawm lawv qaum zos ntawm lub zos Moos Nros ntawd. Yog li ntawd lawv kuj mus ua liaj ua teb tag lawm, ho leej niam thiab leej txiv ces kuj tsuas yog hais tias niaj hnub taws rawv lub phaj teeb tso rau hauv ncoo es niaj hnub haus yeeb xwb. Yog li ntawd nyob nyob tau ob hnub txwm nkaus thiab ib hmo lawm, ua cas leej niam thiab leej txiv nkawd mam li sawv mus tom teb mus saib seb cov me tub hlob thiab me nyab lawv ua liaj ua teb li cas lawm. Thaum ntawd lawv kuj mus txog tom teb, lawv kuj noog tus tub hlob hais tias, tub, cas tsis pom Tub Xwm tuaj ntawm no, Tub Xwm mus twg lawm? No ces mam li noog mus noog los ces, o, txiv, nag hmo peb tuaj lawm tseem nyob tom tsev, Tub Xwm tseem nyob tom tsev. No ces thiaj li hais tias, o, yog li ntawd ces yuav tau mus saib tom tsev lauj, rau qhov ob hmo thiab, ob hnub thiab ib hmo no lawm tsis pom Tub Xwm li lawm. Ces lawv mam los txog tom Tub Xwm lub, Tub Xwm tu ib tug nyuj, ces los txog ntawm lub uas nkuaj nyuj ntawd ua cas tsis pom Tub Xwm li lauj. Ces mam li saib rab khib thiab lub dab nyuj, ces dab nyuj yeej tsis muaj zaub tsis muaj ib qho dej nyob rau hauv li. Ces mam li saib rab khib na ua cas twb tsis pom rab khib lawm. Ces leej txiv mam li tias, o, yog li no ces ntshe tej zaum ntshe Tub Xwm mus txiav zaub nyuj lawm lauj, mus nrhiav Tub Xwm tso, mus tau ob hnub thiab ib hmo no lawm, ib tsam ho muaj dab tsi tshwm sim rau Tub Xwm lawm. Ces nkawd kuj mus nrhiav na, nkawd ob txiv tub kuj mus nrhiav tus kwv ntawd nyob rau pem chaw uas lawv niaj hnub niaj hmo mus txiav zaub nyuj ntawd, ces tsis pom li. Ces nyob rau hnub thib peb lawv kuj mam li mus txog pem saum lub roob, ua cas pom rab khib thiab rab liag nyob rau saud thiab lub xov tooj. Tub Xwm, thaum Tub Xwm yuav dhia qab tsuas ntawd ces Tub Xwm twb muab thaij ib co nam zoo rau hauv quaj quaj tas zog tu siab tshaj plaws nyob rau hauv. Thiab Tub Xwm tseem tau hais ib lo lus rau hais tias kom niam Vam Ntxawg thiab txiv Vam Ntxawg nkawd ua lub neej kom sov so nyob nrog nkawd lub phaj teeb, es tiam no tej zaum ntshe Tub Xwm yug los yuam kev lawm. Tub Xwm zoo siab rau Tub Xwm niam thiab Tub Xwm txiv hais tias nkawd muab tau lub cev ntaj ntsug lub ntsej muag rau Tub Xwm, tes taw rau Tub Xwm, tiam sis Tub Xwm tu siab rau Tub Xwm tus kheej hais tias ua cas tiam no tsis thooj li luag lwm tus uas pab tsis tau nws tus kheej. Yog li ntawd nws kawg txoj hauv kev lawm nws thiaj tau txiav txim siab muab txoj kev tuag coj los lwv kom nws ploj hauv lub ntiaj teb no mus. Yog li ntawd nkawd kuj saib rau puag hauv qab tsuas, ua cas Tub Xwm dhia mus poob rau puag hauv tiam sis ho tsis txog puag hauv uas qab tsuas kiag tseem khuab saum ib nta xwb. Ub, ces nkawd khub khuab, Vam Ntxawg nkawd khub khuab saib npaum cas los tej zaum ntshe nkawd ob leeg yuav muab tsis tau lauj. Ces thiaj li mus hais kwv tij nyob tom lub zos tod tuaj. Lawv thiaj li tuaj txog rau tom uas lub qhov chaw uas pom Tub Xwm dhia tuag tod, ces thiaj li mus pab Vam Ntxawg nkawd mus muab Tub Xwm saum qab tsuas los. Ces muaj ib tug txiv hlob hu ua Yawg Vam no kuj tau nce mus yog tus mus muab Tub Xwm saum lub pob ntoo uas daig saud. Ces thaum nce mus txog saud ces mus dawj Tub Xwm ces tib dawj, ces nws yeej hnov tsuab zab hais tias, Txhob kov kuv, kuv tsis kam mus. Ces ua rau nim no lawv tus txiv hlob Vam no thiaj li ntshai thiaj tias, Ub, cas txawv ua luaj. Ces thiaj muab dawj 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 tau los lauj, lawv coj los ua qhua txwm, coj los ua rau tom tsev. Ces ua tau ob hnub xwb twb lwj lwj kav lawm. Ces lawv hais tias, Ub, nim no ua ntev los ib tsam ces lwj rau hauv tej no ces tsis zoo, ces ua ob hnub xwb na. Ces lawv ua ob hnub, ces tab tom pho dis uas muaj ib co nab hias uas nyob rau nram teb chaws Vias Cas, lawv tab tom los mus fwm nas nyob rau teb chaws sab Noom Hej ntawd, tiam sis hnub ntawd lawv ho mus pw rau hauv lub zos hauv ncaj hnub uas lawv qhua txwm Tub Xwm lub ntees. Yog li ntawd lawv kuj tau los nyob li ntawm tsib leeg rau hauv ib lub tsev. Lawv kuj tsis paub tias Tub Xwm tuag rau hnub ntawd thiab, lawv kuj mus nyob rau hauv ib lub tsev. Ces ua li cas nyob nyob cas tus txiv tsev ntawd ho ploj lawm. Ces muaj ib tug hu ua nim no Lab no tseem tau noog hais tias, noog tus niam tsev ntawd hais tias, Ub, yog ua cas phob mus dab tsi lawm? No ces tus niam tsev ntawd kuj tseem teb tias, Ub, nws pais tim lawv tsev tuag tid lawm. Ib pliag zoj nyaj li tav su ntawd tej zaum ntshe lawv coj tus neeg tuaj mus qhua txwm tag, coj mus faus tag mas lawv mam li, nim no nws mam li laib los tsev. No ces ua rau Lab twb ntshai ntshai lawm. Ces ua cas ib pliag tav su xwb, ua cas tseem sim hnov tua phom pig pig poog poog. Lawv cov tub hluas nyob rau teb chaws Vias Cas ntawd mas lawv tsis tau hnov phom nrov uas yuav muaj ceem npaum li ntawd ces lawv kuj ntshai thiab, kuj nkaum zom zaws hauv tsev tsis tawm li. Yog ua cas cia li hnov quaj zom zaws vij vij voog voog, nyiav zom zaws raws kev tuaj mus. Ub, ua cas Lab saib loo rau nram qhov rooj tag ntsia ntsoov rau ntawm lub nyuag me tiaj uas lawv quaj vij voog voog ntawd ua cas ntuj, twb kwv tib tug kaub hlab liab hlab ntsuab tuaj mus hla ntawm uas lub qhov rooj uas lub tiaj ntawd ntag na. Ces ua rau Lab saib ces nws yeej sawv zaum, tus tuag saud ces yeej sawv zaum nraim saum uas tus nees saud xwb ntag. Nws yeej tsis pw li, luag ntxhi rau Lab tib tug nplaig hlauv leg qhov muag, ua twb poob tag hov kav ces npau xi xwb lauj. Ces ua rau Lab ntshai dhau lawm, Lab thiaj li ib ce tuag tag, Lab thiaj li nkaum zog rau hauv tsev. Ua cas Lab ntshai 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 ntshai, Lab yuav los hmo ntawd tsaus ntuj lawm thiab. Ub, ntug deb kev ncua ntev, qhov ntawd los rau pem nram nroog Noom Hej no mas tseem los li ntawm 5 xuab moos thiaj los txog lub sab teb chaws Noom Hej. Yog li ntawd ces Lab thiaj lam ua ib siab nrog Lab cov phooj ywg pw txog kiag thaum 12 moos ib tag hmo ntawd ntag na. Ces ua cas tseem sim hnov ib nyuag pob zeb nrov poog rau saum lub tsev nqeeb uas lawv pw ntawd ntag, nrov poog rau saud xwb. Ub, ua rau Lab ntshai heev lauj. Ces lawv kuj pw tsaug zog tag ntawd thiab kuj tsis hnov li thiab. Ces Lab ntshai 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 hmo ntawd tawm tag kis sawv ntxov xwb ces Hlab kuj tseem los noog tus niam tsev thiab tus txiv tsev nkawd hais tias yog ua li cas, hej phum yog li cas tiag tiag es nag hmo Hlab ho hnov tshwm xeej zoo li ntawd. Ub, ces leej txiv tus tswv tsev ntawd mam li piav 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 tag rau Hlab mloog. Ub, ces Hlab ntshai heev ces Hlab kuj hais tias ub, nag hmo Hlab pom tib tug thaum lawv kwv los mus ntawd mas tib tug zaum saud ho ntsia ntsoov Hlab ntag. Nplaig mas hlauv ntev tsis ntev ho qhov muag mas lwj tag lawm, tseem luag luag rau Hlab thiab. Ka mas npau xi xwb ho lawv ces quaj ntsuag qees dai lias qab xwb. Es yog ua cas lawv coj mus faus rau qhov twg tiag no ces tus niam tsev thiab tus txiv tsev nkawd kuj hais rau Hlab hais tias ub, me tub na, tus no ces lawv coj tuaj faus saum peb qaum tsev saud xwb. Los mus no rau saud ces nyuam qhuav yog plaub tsib puas mev xwb os, ces twb txog saum lub ntxa uas lawv faus nws saud lawm ntag. Ub, ces ua rau Hlab ntshai heev lauj, ces hnub ntawd Hlab yuav tawm los mus tsev los cov phooj ywg hais tias ub, koj mus tsev lawm ces peb tuaj no twb yog tuaj muab qhob mus xwb, yog koj mus tsev lawm ces peb mus tsev tag ces ntshe yuav tsis laib, ces tej zaum ntshe yuav tsis tau na, peb lam ua tiag ua nyob ib hmo no ces hnub ntawd Hlab los ua hauj lwm ib hmo ces Hlab ntshai ces Hlab yeej rau rau siab ua na, tiam sis cov niam txiv pej xeem ntawd ces lawv kuj mus liaj mus teb, tus nyob tsev los nyob, tus tsis nyob tsev los kuj tsis nyob tsev thiab ces muab qhob mus tsis tau lauj. Ces ua tsaus ntuj zuag ntawm qhov muag ces tseem tshuav muaj plaub tsib yim tsis tau laib qhob mus txaus ces ub, lawv kuj tias yog koj mus tsev lawm ces tsis tau thiab, ntuj deb kev ncua ntev lawm, tsaus ntuj ces pw hmo no ib hmo tag kis sawv ntxov peb ua kom tag tav su ntawd ces tos tsaus ntuj peb mus tsev na no ces Hlab kuj tias ua li ntawd kuj li ntawd. Ces nyuam qhuav noj hmo tag nrho kiag xwb ces tus tswv tsev ntawd tseem hais rau Hlab lawv hais tias pw nawb cov me nyuam, tsam tag kis nej yuav ua hauj lwm ces nej nkees nkees. Ces Hlab lawv nyuam qhuav ntxuav taw tag nrho, ntuj teb ntsiag moo to, kab npis quaj zom zaws, tej nyuag kab zauv mas quaj zom zaws ntawm tej tog vaj tog tsev. Hmo ntawd yog ib hmo qaim qaim hli, tuaj hauv tsev no ntsia rau sab nraud mas dawb paug xwb, ntsia pog tim tej ntug zos los yeej pom tsev dawb vwj vog. Ub, ces cov phooj ywg lawv kuj tseem nce chaw pw tag nrho, ces Hlab yeej ntshai heev ntag. Ces Hlab kuj sawv tsees los mus pw thiab, tiam sis lawv pw tag rau pem taw txaj pem no lawm ces tshuav Hlab ib leeg ces muaj ib tug phooj ywg pw yuav luag ti rau nram lub uas npuab phab ntsa rau sab nrad. Ces Hlab tseem sawv tsees mus ces nws tseem hais tias Hlab, koj pw rau sab nram ko nawb no ces Hlab ntshai ntshai kawg kiag lawm ntag na. Yeej ntshai ntshai hais tias ib tsam ces pw rau nrad ces yeej yuav los nram lub tiaj nrad los xwb ntag, Hlab lub siab yeej xav kiag li ntawd lawm ntag. Ua cas Hlab nyuam qhuav pw kiag cov neeg nyuam qhuav ntsiag zom zaws xwb ntag. Ub, Hlab xauj kiag ntawm qhov tsev mus rau nrad ho ntuj, tib co coob tsis coob ua pawg lug nrad ho los tib tug uas ntsej muag mas dub nciab ho qhov ncauj mas nplaig hlev ntev tsis ntev lauj. Ces ua rau Hlab ntshai dhau lawm ces Hlab ntsia nrad nws los nrad los ces tib tug zoo li cov neeg uas txhav tes txhav taw es mus kev ces yoj li yoj xwb na. Ces Hlab xauj ntawm lub qhov tsev mus ces Hlab ntsia ntsoov nws ntag, ntsia ntsoov saib nws yuav los mus rau qhov twg ntag lauj. Ces Hlab ntsia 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 ces los nrad los ncaj nraim ces npog nkaus rau Hlab lub qhov tsev ntawd uas Hlab xauj ntawd ntag. Ces Hlab ntshai dhau lawm, Hlab thiaj li muab kiag daim pam coj los npog kiag ntsej muag, pw kiag hauv kauv zoo zoo kom tsis pub nws pom Hlab lawm. Ub, ces tsw lwj ntxiag nraum lub qhov tsev nraud tuaj ntag, cua tuaj ib vuag ces tsw lwj ntxiag nraud tuaj ntag. Ua cas nws tus phooj ywg thiab lawv pw ib pawg txaj rau ntawd xwb. Lawv tseem noog Hlab tias, Hlab, Cas es pw rau nram koj ua ntsuag tso pov me ntsis lwj dhau os, pw tsis tau li os. No ces Lab tsis teb li lauj, ntshai dhau lawm lauj. Ces Lab lam pw hmo ntawd ib hmos kaj ntug plaws tag kis xwb ces Lab cuab tib ntxo sawv tsees yeej tsis noj tshais ntag na. Seb nej puas mus tsev, tsis mus tsev kuv mus lawm. No ces lawv sawv tsees los ces Lab yeej npaj khaub ncaws ces Lab yeej tsis noj tshais li ntag, lawv cheem cas Lab yeej tsis noj tshais li ntag. Ub, ces nyuaj lauj, zaum no ces tsis tau lauj, yog Lab mus tsev ces yuav mus ces yuav mus thiab lauj. Ces sib tw sau khoom sau nra ces tawm plaws ntag, lawv cheem cas los tsis nyob li ntag. Tawm plaws mus txog ntua tim ntug zos xwb ua cas ntuj los nag loj li loj xwb, nag dab nag dub mas loj li loj xwb lauj, ua rau lawv mus tsis taus caij tsis tau tsheb cav tawm tim lub ntug zos tid li. Av nkos li nkos nplaum li nplaum xwb ces Lab tias ua ib siab mus cab mus li. No ces Lab lawv kuj cab nto plaws lub plas toj uas ntawm lawv lub zos ntawd ntag na. Cab nto plaws lub plas toj ntawd ces tog kiag rau saum uas lub roob saud ces yog kev nqis lias lawm ntag. Ces ntsia ntawm qhov ntawd mus ces yeej tsis tau pom uas ib lub roob loj loj siab rau sab tim no ces lub roob ntawd mas yog muaj ib lub zos nyob sab nraum no thiab. Ces Lab lawv cab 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 tsheb lauj, cab tau ib hnub ntawd ces los poob rau hauv lub kwj ha hauv xwb na, nplua li nplua thiab kev deb li deb nkhaus li nkhaus xwb ces cab los txog ntua hauv ces ua cas tsaus ntuj lawm ntag. Ub, thaum tsaus ntuj lawm ces txog hauv ho muaj ib lub nyuag tsev teb nyob rau hauv, lawv tab tom ua nplej uas lub caij uas ntuj tab tom los los nag cuaj hli kaum hli ntawd ntag, es cov nplej tab tom rau tw qab zom zaws xwb ntag. Ua cas los txog ntawd tsis muaj neeg nyob li lawm, tsaus ntuj lawm lauj, mus los mus tsis tau lawm, rov los rov tsis tau lawm, deb thiab lauj. Ub, muaj ib tug phooj ywg hu ua Ntxawg no tseem hais tias, Lab, twb kom txhob los no ne, los ces zoo no ntag, nyuaj ntag lauj, tos kom ntuj tshav mam los. Ces Lab tias, Ub, tsis tau qhia rau nej xwb, nag hmo kuv pw ces pom zoo li ntawd ntag na. Ces Lab piav tej nyuag tshwm xeej uas nim no Lab pom ntawd ces, ub, lawv tus twg tus ntshai thiab lauj. Ces tias, Ub, yog li ntawd ces nim no mus tsis tau lawm. Ces pho dis Ntxawg ntawd nqa tau ib nyuag teeb tshuam uas lawv, peb Hmoob ib co ces muaj teeb tshuam, ib co muaj teeb ntais, teeb ntais ntawd ces tseem los rauv taws rau lub nyuag me tsev hauv ces pw hauv ib hmo tag kis mam mus. Ua cas lawv pw pw hauv los rauv taws hauv tag nrho xwb, lawv tab tom muab tej nyuag khaub ncaws tso zom zaws rau ntawm tej ntawd, thiab muab tej nyuag ub coj los dai zom zaws xwb, yeej tsis tau noj hmo li, yeej tsis muaj hmo noj li. Ces nyuam qhuav pw kiag xwb lauj, ua cas tseem siv hnov quaj quaj ntag, nyiav nyiav no tod tuaj ntag. Tus twg los tus hnov thaum ntawd na. Quaj li ntawd thiab tib pliag zoj xwb tseem siv sib sib hu ntag, Ntxawg, tseem siv Lab no tuaj thiab lauj. Ub, cas leej twg poob npe zoo luaj ne, nyob tod yog leej twg ne, no lauj. Ces ub, Ntxawg tseem xav tias, nim no tus dej kev nyuj ntev li no thiab twb tsis muaj leej twg paub lub npe li mas, zoo li no mas ntshe tsis yog neeg lauj. Ub, Lab los kuj xav li ntawd yam nkaus thiab lauj. Ces cov phooj ywg ces muaj ob tug me nyuam ntxhais nrog uas lawv mus ntawd ces ntsej muag dub tag. Thaum ntawd ces tsis nco ntshai li, txiv neej ne tsis nco ntshai li, khawm nkaus xwb lauj thaum ntawd os. Ub, quaj li quaj ho ntsej muag dub tag, ces mloog ces tus tod ces nyiav ces nim no ntaus nruas los ntaus ho nyiav los nyiav ho quaj los quaj ib chim ntsaj los ntsaj tib si thiab lauj. Ces ua rau Lab lawv ntshai tag zog ces hmo ntawd hlab lawv fiv yeem thiab ntxawg lawv fiv yeem ib hmos kaj ntug plaws kom niam thiab txiv pab. No ces los rau hmo ntawd kiag thaum 12 moos nce rau saud ces ntsiag lawm. Thaum ntsiag lawm ces hlab thiab ntxawg lawv kuj pw pw kaj ntug tag kis, ces lawv mam li los tsev. Los tsev ces thaum los txog sab teb chaws Noom Hiaj ces lawv tsis nyob li na. Tsis nyob li lawm ces lawv los mus nim no rau sab Vees Cas, ces lawv mam li los piav no txheej xwm li no coj los rau nim no kuv mloog, ces kuv mam li muab piav coj los rau nej sawv daws tau mloog xwb na cov phooj ywg na. Qhov no yeej yog ib zaj uas neej neeg muaj tseeb tiag tiag, nej tsis paub no los nim no tuaj kuv mam li hu nrog nej tham kiag na cov phooj ywg na. Zaj dab neeg no los yog zaj tshwm sim, zaj neej neeg no yeej muaj tseeb tiag tiag.